Һаумыһығыҙ, дуҫтар, һеҙҙе Зөлфиә апай, Нәргизә һәм Йәсминә сәләмләй. Сәләм! Беҙ бөгөн китаптарыбыҙҙы матурлап алырға, йыртылғандарын йәбештерергә булдыҡ. Ой, бұл китап бик иске. Эйе, Мәжит Ғафури баснялар тип яҙылған. Ә нимә ул басня? Басня ул мәҫәл була, әҙәби жанр. Мәҫәлдең төп геройҙары хайуандар, ҡоштар, үҫемлектәр. Улар кеше кеүек эшләйҙәр, һөйләшәләр. Был китап ҡомартҡы. Ысынлап та ҡомартҡы шул. Ә нимә ул ҡомартҡы? Был китап эске бит. Эйе, ысынлап та борондан ҡалған иҫке, иҫтәлекле нәмәләрҙе ҡомартҡы тиҙәр, йәки икенсе төрлө мираҫ тип йөрөтәләр. Әйҙәгеҙ беҙ уны йәбештерәйек. Булды. Бында Мәжит Ғафуриҙың башҡа китаптары ла бар. Мәҫәлән, бына «Ҡыр ҡаҙы» тигән китабы. Ҡарағыҙ әле. Шунан бына «Беҙ бәләкәй саҡтарҙа» тигән китабы бар. Был да балалар өсөн яҙылған китап. Һәм бына «Күңелгә» тигән китабы. Бында уның мәҫәлдәре, шиғырҙары тупланған. Мәжит Ғафури милли башҡорт балалар әҙәбиәтенә башланғыс һалған шағирҙарҙың береһе. Әйҙәгеҙ беҙ уның «Мәктәпкә саҡырыу» тигән шиғырын тыңлайыҡ. Тор, балам, тор, тиҙ уян. Күрәһең, башҡа балалар дәрес итеп мәктәпкә ашығып баралар. Әсә теле шиғыры тыуған телгә һөйөү хаҡында. Ул әсә теле минең өсөн интернет, үҙ телем, ғибрем булған өсөн ярата күңел. Шул әсә телем менән мин маҡсатымды аңлатам. Шул әсә телем менән балам тиҙәр, әсәм атам. Мин бала саҡта уҡ әсәй, атай тинем шул тел менән. Һәм дә әсәм миңә бәпкәм тине шул тел менән. Һәр ваҡыт шул тел менән яҙған матур китап уҡыйым. Һәр ваҡыт шул тел менән тарих уҡыйым, хисап уҡыйым. Гөлдәр баҡсаһында тигән шиғырын тыңлайыҡ. Нәфис төҫтәренә, буйҙарына хайран ҡалып, ҡаҙағып ҡараны. Эй, сәскәләр, һеҙгә кемдер дуҫтар, кемдер дошмандар тип һораным. Кемдер эшләй, кемдер ерҙә ҡаҙый, кемдер беҙгә һыуҙар һибәләр. Кемдер сәскә кеүек саф күңелле, шулар беҙгә дуҫтар тинеләр. Кемдер ҡара эсле, тар күңелле, кемдер ысынышҡа ҡул бирмәйҙәр. Кемдер килеп беҙҙе хаҡһыҙ эҙә, шулар беҙгә дошман тинеләр. Сәскәләрҙең яуаптарын алғас, дөрөҫ тип әйтеп уларға. Эшһеҙ кешеләргә хаҡтары юҡ, һеҙҙе түштәренә ҡаҙарға. Күңеле эш матур тормош менән, йыл артынан йылдар ағырҙар. Эшсән егет менән эшсән ҡыҙҙар, һеҙҙе түштәренә тағырҙар. Үҙем һәм халҡым тигән шиғырында шағирҙың халыҡҡа тоғролоғо сағыла. Бер аҙым алға баҫам да, әйләнәм мин артыма. Ҡайҙа баҫҡандар икән тип, үҙ һаламын халҡыма. Урал менән Һомай хат алып килде. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм, минең исемем Алмас. Мәжит Ғафури Өфөлә йәшәгәнме? Башҡортостандың тәүге халыҡ шағиры Мәжит Ғафури 1880 йылда Өфө губернияһы Стәрлетамаҡ өйәҙе Еҙем Ҡаран ауылында хәлфә ғаиләһендә тыуған.
Хәзерге Гафури районы була инде. Самов хайфа. Мәдрәсә укытучыһы. Элек балалар мәдрәсәлә белем алган. Шагыйрьнең бала сагы Едем Каран авылында үткән. Үз атаһы хәлфәнән тәүге белемдәрен алган. Бик зирәк бала булгас, 11 яшендә атаһы уны үзенең ярдәмчысы итеп балалар укытырга куша. Вәт акыллы. Һеҙҙең был йортты күргәнегеҙ бармы? Юк. Был шағирҙың Өфөләге йорт музейы. Ул ғүмеренең һуңғы 11 йылын ошонда уҙғарған һәм был йортта үҙенең билдәле әҫәрҙәрен ижад иткән. Апай, әйе шунда. Барайыҡмы? Әйе. Әйҙәгеҙ. Әйҙә, тор. Һаумыгыз, ҡыҙҙар. Был Ғәҙилә апайығыҙ, ә был Йәсминә һәм Нәргизә. Танышыуыма бик шатмын, ҡыҙҙар, һеҙҙең менән. Мин ошо музейҙа эшләйем. Ә һеҙҙең музейҙарҙа булғанығыҙ бармы? Әйе, мин юк. Ҡыҙҙар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Мәжит Ғафурийҙың мемориаль йорт музейы менән танышабыҙ, ярармы? Мәжит Ғафури ул Башҡортостандың беренсе халыҡ шағиры. Ә кем ул халыҡ шағиры? Халыҡ шағиры ул ныҡ шәп шағир тигәнде аңлата. Күп халыҡтар белә уны, күп кешеләр белә. Шуға күрә уға халыҡ шағиры тигән исем бирелгән. Аңлашылдымы? Бына был өй Мәжит Ғафурийҙың тыуған йорто. Ғафури районында Елем Ҡаран тигән ауылда тыуған. Бына ошондай бәләкәй генә өйҙә тыуған. Ҡарағыҙ әле. Ошондай иҫке генә, бәләкәй генә өйҙә 5-нсе бала булып тыуған ул. Апа, фото кандай? Бына был фотола Мәжит Ғафури үҙе, уның ҡатыны Зөһрә апай, улдары Әнүәр Ғафури, Хәлит Ғафури. Мин һеҙгә хәҙер Мәжит Ғафурийҙың китаптарының һүрәттәрен күрһәтәм. Ҡыҙыҡ ҡына хәрефтәр менән яҙылған, әйҙә. Күргәнегеҙ бармы ундай хәрефтәрҙе? Юк. Сөнки хәҙер ундай хәрефтәр менән яҙмайҙар. Был хәрефтәр ғәрәп хәрефтәре тип атала. Бына был бүлмә мемориаль өлөш тип атала. Ә ни өсөн мемориал йорт музейы тип атала? Мемориаль, сөнки бындағы бөтөн әйберҙәр Мәжит Ғафури үҙе иҫән сағында нисек булған, шулай һаҡлана. Был Мәжит Ғафурийҙың эш кабинеты. Ошо өҫтәл артында ултырып ул үҙенең шиғырҙарын яҙған. Элек ошондай ручкалар менән яҙғандар. Бына бында ҡара һауыты. Ошонда ҡара ҡуялар да, ошонда манып яҙалар. Тотоп ҡарағыҙ әле, был перо тип атала. Ҡауырһын. Ә бына был нимә? Был нимә икән? Фонарик? Эйе, фонарик. Яғни башҡортса шәм тип атала ул. Шәм. Бында Мәжит Ғафури йәшәгән ваҡытта әле электр булмаған. Ошондай шәмдәр торған. Бына был музейҙың ҡунаҡ залы. Шағирҙәр Мәжит Ғафури бына был бүлмәлә ҡунаҡтар йыйған. Был нимә ул? Ҡарағыҙ әле. Самауыр. Эйе, самауыр. Ә бындай самауырҙы һеҙ ҡайҙа күргәнегеҙ бар? Мин өләсәйемдә. Утырып ҡарағыҙ киләме? Эйе, килегеҙ әле утырып ҡарайыҡ. Бына ниндәй уңайлы ултырғыстар, бит. Бына был өҫтәл артында улар бергәләп сәй эскән. Шул ваҡыттан ҡалған сынаяҡтар. Был май һауыты. Ошонда май һалғандар да ошолай ябып ҡуйғандар. Бында ла май булған, яки икенсе тәмле нәмә булған. Бына бында икмәк һалғандар. Икмәк һалғандар да
шулай алғас алақтан кері яйып, ябып қойғандар. Бұнда түрлі тәмлекестер алғандар. Беремес, пешенье, шуны мақтнамелер алғандар. Теймәйем, Нәргизә, бұл язу машинкаһы. Хәзер без компьютерда басабыз, ә элек бына шундай машинкала баскандар текстларны. Ясминә, музейда әйберләргә тиергә ярамай. Мин һеҙгә сәңгелдәктән килгәнгә генә рөхсәт иттем. Бына был пианиноны Мәҗит Гафуригә унга бүләк итеп биргәндәр. Кыздар, хәзер без һеҙҙең менән йоҡо бүлмәһенә инәбеҙ. Әйҙәгеҙ әле, әйҙәгеҙ. Бына был шағирҙың йоҡо бүлмәһе тип атала. Ҡарағыҙ әле. Бына бында бөтөн тегелгән, сигелгән, бәйләнгән селтәрҙәр, бөтәһе лә карават ябыуҙары, бөтәһе лә шағирҙың ҡатыны Зөһрә апайҙың ҡулдары менән эшләнгән. Матурмы, Нәргизә? Эйе. Оҡшаймы? Эйе. Бына был бик боронғо имән ағасынан эшләнгән кейем шкафы. Бында шағир Мәҗит Гафури үҙенең иҫән сағында кейеп йөрөгән кейемдәре һаҡлана. Афишалар. Эйе, бында афишалар. Сөнки был беҙҙең драматургия залы. Бында Мәҗит Гафуриҙың драма әҫәрҙәре тураһында һүҙ бара. Һеҙ бынау йортто таныйһығыҙмы? Нимә ул? Театр. Театр! Дөрөҫ! Был театр Мәҗит Гафури исемен йөрөтә. Ғәҙилә апай, ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс экскурсияғыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Мәҗит Гафури күп яҡлы талант эйәһе. Халҡына бай ижади мираҫ ҡалдырған. Балалар, һеҙ үҫкәс, уның китаптарын үҙегеҙ уҡырһығыҙ, йәме? Ярай. Ә беҙгә ҡушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Музейҙә көтөп ҡалабыҙ. Шатлығым, батырым, һин йәнгенәм.